Hai, welcome back to my channel. Balik lagi dengan Maya di sini. Teman-teman apa kabar? Semoga semuanya dalam kondisi sehat dan juga baik-baik saja ya. Amin. Sebelum lanjut, mohon dukungannya untuk subscribe, like, komen, dan juga aktifkan lonceng notifikasinya ya. Supaya kalian tidak ketinggalan semua info terbaru dari aku. Terima kasih banyak dan selamat menonton. Teman-teman, di video kali ini aku mau unboxing alat nebulizer, teman-teman. Ini harganya murah meriah banget ya. Ini namanya TAF Omicron, alat terapi pernapasan portable. Alat ini bisa dipakai menggunakan baterai ataupun bisa menggunakan USB aja nih, teman-teman. Sekarang kita coba mau buka dulu dan kita akan lihat bagian dalamnya seperti apa ya. Jujur ketika unboxing agak kaget ya, kok barangnya kecil banget gitu. Beneran nih bisa dipakai. Karena biasanya nebulizer itu kan agak besar dan juga dia harganya lumayan mahal ya. Tapi kalau yang ini kok mini banget gitu. Nah sekarang kita coba dulu buka nih teman-teman. Dan ini adalah alatnya, bisa dilihat ya. Compact aja, dia imut, kecil. Lalu kemudian ini kita mau buka untuk masker uapnya. Untuk masker uapnya dia dapat 2 buah, satu ukurannya agak kecil, yang satu lagi agak lumayan besar. Yang agak kecil menurut aku kayaknya itu bisa untuk anak baby ya. Dan kalau yang agak besar itu bisa untuk anak yang sudah lumayan besar, begitu juga dengan orang dewasa nih teman-teman. Tapi kalau untuk alat yang ini jujur aku nggak tahu buat apa sih. Lalu kemudian juga ini adalah chargernya. Nah teman-teman, kebetulan anak aku itu dia lagi batuk berdahak. Cuma dahaknya itu dia tuh kayak nggak keluar dan numpuk di dada ya. Jujur itu ngeganggu banget teman-teman untuk aktivitasnya dia, apalagi udah sekolah. Kemarin sempat beberapa hari nggak masuk, padahal udah mulai musim ulangan. Akhirnya kemarin kami memutuskan ke dokter anak, lalu kemudian aku minta dok tolong diuap. Tapi dikarenakan prosesnya terlalu lama di rumah sakit, ngantrinya banyak banget dan memang pada saat ini lagi banyak banget anak yang bapil teman-teman dan juga batuknya berdahak. Jadi kemarin tuh betul-betul rame pakai banget nih teman-teman di rumah sakit ya untuk anak-anak yang lagi sakit bapil. Oke, ini anak aku udah diuap. Kita akhirnya kemarin tuh aku memutuskan untuk minta aja resepnya untuk cairan yang akan dimasukkan ke dalam nebulizernya. Nah, itu tuh dapat untuk 2 harian. Jadi sehari akan diuap 2 kali, teman-teman, sampai dengan nanti batuknya atau lendirnya itu udah berkurang lah ya, teman-teman. Nah, untuk obatnya sendiri, di sini anak aku tuh dikasih Ventolin Nebulous ya, 2,5 mg, salbutamol. Cuma yang dipakai itu cuma 2 mili, teman-teman. Tapi aku nggak menyarankan kepada teman-teman untuk menggunakan obat yang sama ya, karena obat ini itu ditakar dari dokternya, teman-teman. Jadi memang harus sesuai dengan resep dokter. Nah kalau memang teman-teman mau misalkan juga mau nebu sendiri di rumah, kayaknya lebih baik cari informasi dari video lain ya, karena aku kurang tahu tentang hal itu. Aku hanya berdasarkan resep dari dokter anak aku kemarin. Oke, sekarang kita balik lagi ke alatnya ya teman-teman, ke si TAF Omicron alat terapi pernapasan atau nebulizer ini. Nah, jadi alat ini itu sudah dilengkapi dengan masker nebulizer, di mana masker tersebut akan membantu kita untuk mengkonsumsi obat dalam bentuk uap dengan cara yang efisien dan juga higienis. Didesain ringkas tanpa kabel, sehingga kita bisa bawa kemana-mana kalau kita pergi, dan bisa dijadikan salah satu kelengkapan darurat, teman-teman. Untuk fiturnya kita bisa hirup dengan masker higienis, tidak perlu cara khusus teman-teman. Ini uap yang keluar dapat kita hirup layaknya kita bernafas dengan masker nebulizer yang tersedia. Selain lebih higienis, masker ini juga dirancang sesuai lekuk area hidung dan mulut untuk menghindari celah kebocoran uap. Alat ini juga ringkas untuk dibawa kemana-mana ya teman-teman, karena bentuknya imut, kecil, portable praktis, jadi mudah dibawa tanpa menghabiskan ruang penyimpanan.
Tidak seperti alat lain yang berukuran besar, nebulizer elektrik JSL W302 ini dirancang menyerupai bentuk botol. Jadi kita dapat menyimpannya di dalam tas dan kita bawa untuk kelengkapan darurat, teman-teman. Lalu kemudian alat ini bisa digunakan dengan menggunakan baterai ataupun juga USB charger. Keduanya bisa sama-sama menggunakan baterai ataupun juga dengan USB tipe C ya, yang dicolok terus-menerus teman-teman ke power adaptor seperti charger smartphone. Nah, seperti yang teman-teman bisa lihat, anak aku di sini menggunakan charger USB ya. Jadi, aku tidak menggunakan baterai, teman-teman, karena kan butuh 2 buah ya baterainya. Dan juga karena emang lagi nggak punya stok baterai sama sekali di rumah, jadi kita pilih aja dengan menggunakan USB. Praktis dan irit tentunya ya, tapi itu bisa kita lakukan kalau kita lagi di rumah. Kalau misalkan kita lagi ada di jalan, baiknya kita memang siap sedia dengan baterainya ya teman-teman. Alat ini minim suara, jadi mesin kompresornya tidak akan berisik saat digunakan. Cara penggunaannya juga mudah, kita hanya perlu mengisi tabung dengan air ataupun obat sesuai dengan dosis yang dianjurkan. Setelah itu tinggal kita pasang masker atau corong dan lalu kemudian kita nyalakan alatnya. Dan setelah itu kita tinggal hirup uap yang keluar dengan nyaman, teman-teman. Teman-teman, ini anak aku sudah selesai pakai ya, teman-teman ya, gimana, praktis banget kan ya. Oh ya, untuk harganya ini dibanderol dengan harga 68 ribuan. Dan kemarin karena aku buru-buru banget, aku pakai Gojek instan, jadi kena biaya ongkir 20 ribu. Tapi lumayan teman-teman, worth it lah ya, jadi totally ini di bawah 100 ribu dengan ongkos kirimnya. Kalau kalian mau jaga-jaga gitu ya, nggak sampai butuh-butuh banget, bisa pakai fasilitas 0 rupiah, jadi hanya harganya 68 ribuan sekian aja yang dibeli. Untuk link pembelian akan aku taruh di description box ya teman-teman. Dan kalau tadi teman-teman lihat warnanya ada yang hijau, itu artinya lampu indikatornya dia menyala ya. Dan sekarang aku mau coba buka, ini adalah tempat untuk menaruh baterainya ya teman-teman ya. Tapi ya seperti yang aku bilang, kalau kita nggak mau pakai baterai, cukup kita pakai kabel USB aja. Nah, untuk maskernya ini dia lentur ya teman-teman, dia nggak keras. Jadi memang enak banget dipakai, nyaman. Anak aku juga suka-suka aja nih, nggak pakai takut. Padahal dia juga baru pertama kali pakai alat nebulizer ini. Apalagi suaranya nggak berisik, jadi nggak bikin anak kaget ya teman-teman. Kesimpulan aku, alat ini cukup recommended karena dia dibanderol juga dengan harga yang cukup murah. Demikian videoku kali ini teman-teman, terima kasih banyak sudah menonton video ini hingga akhir. Ketemu lagi di video aku yang berikutnya. Thank you for watching, see you soon and bye-bye.